Ini kan, ini coba dicek dulu jalan nggak? Iya. Jalan, jalan kok. Ada, ada. Ini ada suaranya. Ada suaranya. Sama-sama kita semua dengar sama. Oke. Bang Haji, ini kan lagi pandemi nih. Ya kan, wah, COVID, mohon maaf. Bang Haji takut pasti kan keluar rumah gitu. Apanya? Kan COVID, COVID. COVID. COVID, nah, COVID. COVID. Nah. Di pandemi ini, ya kan, wah, COVID. Bang Haji takut pasti kan keluar rumah. Apanya? Kan COVID. COVID. COVID, nah. COVID, nah. Maringerang mappura laloe, Missengngi nasaba teppekku. Mabelani pole ri alekku, lennyeni karebatta. Monro tona maruddani, mattajeng ri engkata riwe. Mupapettuni susu di niro asemmu di nagaga cinna ri laleng atikku. Tapasoro di cinna atimmu di nagaga cedde bua pappojikku. Pura tasusu di niro asemmu di nagaga cinna ri laleng atikku. 5 fakta tentang perang Uhud. Sebelum lanjut, jangan lupa subscribe dulu channel ini. Yang subscribe, saya doakan masuk surga. Satu, dinamakan perang Uhud karena terjadi di Bukit Uhud. Perang ini terjadi pada bulan tanggal 7 Syawal tahun ketiga setelah Rasulullah hijrah. Dua, jumlah pasukan Quraisy sebanyak 3.000 orang yang terdiri dari 200 pasukan berkuda, 700 pasukan berkendaraan unta, dan sisanya adalah pasukan pejalan. Empat, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menempatkan 50 orang pasukan pemanah di atas bukit untuk mencegah datangnya pasukan Quraisy dari belakang pasukan Muslim berada. Lima, pasukan Muslim pada awalnya berhasil memukul mundur pasukan Quraisy. Tetapi ketika pasukan Muslim mulai menjarah harta rampasan yang ditinggalkan pasukan Quraisy yang mundur, pasukan pemanah yang berada di atas bukit menganggap perang telah usai dengan kemenangan di pihak Muslim. Mereka pun turun mengabaikan pesan perintah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. tajeng ri engka tariwe. Mupapettuni assipojingetta. Tekkuissengngi agana sabani. Mumaboko, mutia mappau, aga sitongenna salakku. Matti monrini napai wisseng. Sinnangngi anri usalai alekku. Marinengngaki ada saliweng, sarakasi pole tau laingnge. Mabelani pole ri alekku, lennye'ni karibetta. Onro tona maruddani, mattajeng ri engka tariwe. Mupapettuni assipojingetta. Tekkuissengngi agana sabani. Mumaboko, mutia mappau, aga sitonna salakku. Matti monrini napai wisseng. Sinnangngi anri usalai alekku. Marinengngaki ada saliweng, sarakasi pole tau laingnge. Marinengngaki ada saliweng, sarakasi pole tau laingnge. Papojikku anri, tapammeti bawanni. Tapasoro'i cinna atimmu, de'na gaga cedde mua pappojikku. Pura tasusu ri miro asemmu, de'na gaga cinna ri laleng atikku. Kapu'ni sabbarakku sicappurenni, pappojikku anri, tapammeti bawanni. Tapasoro'i cinna atimmu, de'na gaga cedde mua pappojikku. Pura tasusu ri miro asemmu, de'na gaga cinna ri laleng buat para tamu yang hadir. Rapami apung pappoji. Makkajenna ri laleng tudangekku, umaringerrang mappura laloe. Wettu tassiamaseang, sipurio, sipammase-mase. Mauni siteppu de'na urennuakki, meloki lao passalai. Munrona ro ale-ale, silusireng sara nyawa ri esso wenni. Lemmu tongeng saro nyawamu, welaika ri ale-ale, tenrisseng passabarenna. Anre tinroku temmanyameng, napakkua gauku, monrona massajang rennu. Bennengnge wissengngi kasi, melo maro muwelai ri bulanna. Tekku elo mappoji. Terima kasih, Dinda. Mauni sitetti de'na urennuakki, meloki lao passalai. Munrona ro ale-ale, silusireng sara nyawa ri esso wenni. Lemmu tongeng saro nyawamu, welaika ri ale-ale, tenrisseng passabarenna. Anre tinroku temmanyameng, napakkua gauku, monrona. Boleh, tak pernah tuh susah. Weh, mana katen? Melo maro muwelai ri bulanna. Tekku elo mappoji. Bennengnge wissengngi kasi, melo maro muwelai ri bulanna. De' tu nulle minung to pakkutungnge. Masa lo minung? Tekku elo mappoji. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sadar ko, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Patong aja tu HP aga, ku tu HP-mu ni, Dilla. Mapeddi tu kasi alalena ko paja. Tidak, tidak. Di sana. Malaleng kapang. Ada bubuanan di anu, collong. Tidak, tidak. Di sana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunggu dulu, guys. Istighfar ko deh. Istighfar nih. Dalam itu. Cocok mangkeling ini. Dan suka dengar di mengaji kan. Ma, di mana tuh? Anunna gare, engka na makkeda karame ngajina gare. Iya, anu. Ayo, maju. Tuli cawa mi, tuli cawa. Ika Ji Sandi, apa kene Ji Sandi maro? Hah? Keluar dulu, keluar. Keluar dulu. Setan dia ini, setan, setan. Lettu maro lalo moni. Lawang. Lawang, lawang. Lawang. Astagfirullahaladzim. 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 Lawangi deh supaya keluar nih. Supaya keluar nih. Astagfirullahaladzim. Lawang itu, bacai, bacai. Mike. Sano ko. Sano ko tu. Iya, keluar mi, keluar mi, keluar mi. Keluar mi, keluar mi. Iya, tapi Rizka mau panas itu, saya tahu panas saya. Naen matettong ame bela. Meme totoki di. Rizka lawan ini, lawan Rizka. Baca lawan, lawan di dalam. Usalai kare tengah laleng. Nasaba engkana passereku. Uwewa sibawa ri esso wenni. Lawan pegawai namo pegawai. Rizka, nageppa mako itu. Manessa apa ini? Mana tuh iya? Bayar ya namanya aja. Ini kok sita aja, Bu. Tendang apa na kudu bagi model lah. Di paman naruno. Ya, iya, masih ada kan? Angka data desa. Oh, patudang. Melomo kasi nama. Alah, iya, Manu tumbo ko pura matu pake mane ro lellena. Iya, ada ki bawang merah sayang. Awas ko Dilla, Dilla gardu tu ko kutundi. Lubis. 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 Itu na gati. Harus ditanya baik-baik. Berapa kali? Fotona. Oke, ko iya runo aja. Runo isi, anu isi. Aja nataruangngi kaleku, tabulung tona malade mappoji. Ada pura mutaroi mancaji passingereng. Nakulle namuessiri ada macenningmu, mupasujud mubateri atikku. Arona nakkepuji. Alemu bawang waseng tongeng. Yana nonroi jana. Sudah, HP-na mi buat. Nana lulla maneng onnangnge patutta. Assaleng pinrasi pakmu tapau aga elota kega tuju salaku ri alemu. Aja natarengngi ulega aleku. Tona mappuji ada pura mutaroi mancaji passingereng. Nakulle namuessiri ada macenningmu, mupasuju mupateri atikku. Alemu mi bawang waseng tongeng. Yana nonroi jana. Yana nonroi jana. Yana nonroi jana. Yana nonroi jana. Rizka. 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 Samanna punna Rizka. Narupaku, napaku Magani makan memang aja sana manu. Eppa tu. Tiga tu dah burang siapa aurat. Musalaika ri tengah laleng engkanaga Sila penonton dia pasti lebih. Tenre-tenre biti. Dampa-dampa kita. Iya, seleb. So. Oh. Iyaro patunru mo kesina melo mo tunru, madeceng supaya cepat de keluar. Mendengarko de Rita. Oh, mendengarko setan. Tabbure matero patahangi koro. Na de na tahangi do mayo. Iyaro ajena mawi abang mani. Iya, matekko tu kesina. He, kalau na jokkai. Iya, siseng. Panggil sama temanmu. Mama melukku ladde itu nih ngaji. Nah, selengkan apa namanya? Rizka, ya. Oh, kasih. Masih ada satu, kasih. Purani upau tea tongenna. Punna apa? Sebelum massempajang tauwe. Sorry, penonton. Kalau ada kedo-kedo, ada kedo-kedo, menarik, menarik. Cappu'ni sabbarakku sicappurengngi pappojikku anri, apa mati bawanni. Itu tangannya pucat. Tapasoro'ni cinna atimmu, de'na gaga cedde mua pappojikku, pura tasusu di niro asemmu, de'na gaga cinna ri laleng atikku. Mau yang mana, mau gimana, gimana? Wah, itu anak ada. Makkemaja iko ni, aro, matola ni nalukis. Cappu'ni sabbarakku sicappurenni pappojikku anri, tapammate bani. Tapasoro'ni cinna atimmu, de'na gaga cedde mua pappojikku, pura tasusu di niro asemmu, de'na gaga cinna ri laleng atikku. Tapasoro'ni cinna atimmu, de'na gaga cedde mua pappojikku, pura tasusu di niro asemmu, de'na gaga cinna ri laleng Cek, gue tuh nonton terus. Jumpa gesoe macakka pada toni. Iya nakasi naonroi sajammu. Uwelaiku madoko takkale, uwelaiku madoko watakkale. Allah. Monrinna Urip Lama e. Oro monri. Hah? Allah. Oro tujuanna ki buru e, buru lenggo. Monrinna Urip Lama e. Oro monrinna Urip Lama. Bulu Lenggo asenna ero. Makencang to koro Bulu Lenggo. Iya. Siapa kita? Dena biasa tiro-tiro tak. Siraman kita terus. Iya, pantes sih. Kalau duduk-duduk ko deh. Istighfar, istighfar, supaya nggak kosong pikiran. Iya. Masuk ke melian, repot.